Cruise 5 yafika kuno ku Mchinji. Tili kuno kuti ticheze ndi Sub Inspector Andida Faliot Kachiwawa Mando. Iwowa ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akugwira ntchito ku immigration ku Mchinji One Stop Border Post, ndipo ndi mmodzi mwa anthu amene akugwira ntchito ngati imeneyo koma ali pa wheelchair. Koma amene ankayamba ntchito ya mpolisi ku immigration sanali pa wheelchair yayi. Ndiye tifuna tione kuti kodi iwowo akukwanitsa bwanji kugwira ntchito imeneyi ali pa wheelchair, komanso kodi nkhani yawo ndi yotani. Ndiye iwowa ali mkatimu, tiyeni alondole kuti ticheze nawo limodzi. Ndimene manene yamucha kuti mpulogalamu ya lero tili kuno ku Mchinji. Kuno tikucheza ndi Andida Mando Kachiwawa Faliot. Koma mainawo ndatakasatakaza chifukwa choti ndi nkhani, mainawo ndi nkhani pawo, koma iwowa ndi Sub Inspector Andida Mando amene amagwira ntchito ku Mchinji One Stop Border Post ku immigration kumeneko konkuno ku Mchinji. Sub Inspector Mando ndakulandira program ya Cruise 5. Ndi masokoneza maina anu mundikhulupirire. Ayonso dandaulo. Ndi Andida kapena Andida. Adida kale kapena tikudikilirabe tiziko zike. Amene wadedwa kale. Adedwa kale? Andida. Andida. Mando limene ndi la bambo anga. Kachiwawa limene lopatsidwa ndi bambo anga. Faliot limene li abambo anga. Anthu kuti akutchula ngurasa chukitse nkhani kuti mukamakala ndi achimanga chaulere dzina likwanire pa fomu amasankha mayina ali ndi ali. Apapa ndi kuti Andida Mando. Andida Mando. Yes. And it's Mando, osati Mando. It's Mando. Andida Mando. Hey. Nesa tulabula ku sukulu kuno liyamba ka sukulu ya language lisanambe cheza ndikeze Andida Mando, Sub Inspector Andida Mando. Tukoza kwambiri kuti mwalola tukhoza kucheza nanu program ya Cruise 5. Zingwambe. Tikamba zambiri koma poyamba ndakona ndi muli pa wheelchair. Yes. Koma mmene munkayamba ntchito ya upolisi munamba muli pa wheelchair ngati? Ayi. So pamene tufuna tipetsetse kuti zinatheka bwanji kuti mupezeke pa wheelchair koma mukakhula pano mudakagwirabe ntchito mpolisi imo ku immigration. Yes. Sub Inspector kuti ufike pa Sub Inspector ndikhupe kuti ndikaulendo ndithu. Andikantunda sikakatalibe nkauchepekirako. Mukunena modzichepetsa kapena ndichoni chilungamo chake. Kuliyana malamba kuntunda. Ndiye akamaona mukamati kuguda pachifuwa matikoda akulichanja. Koma kwa amene sitidziwafe kuti munthu ufike pa Sub Inspector umakhala wadutsa kuchokera pati kufika pamenepo. Okay, so ndekuti wayamba. Yes. Wapita ku training. Yes. Ndekuti imene jaso ndi phase ina. Yes. Umachulidwa bwe mwina ndithu muli dzina lake. Ndekuti manje ndi recruit. Recruit constable. Okay. Ndetu uchoka pano pajapo wapanga pass out. Watuluka chira graduation yanu mali pass out. Ndiye pano pajapo ndetu makha constable. Okay. Ukachoka pa constable ndekuti umazafika pa sergeant. Okay. Ukachoka pa sergeant ndio umazafika no pamene ndili pa Sub Inspector. Kuchoka Sub Inspector ndekuti tipita pa inspector. Inspector topasi. Yes. Kodi Sub Inspector ndekuti muona ngati inspector nangasidira lukutalika ndira Sub Inspector. Nangasi. Musatiseke kwambiri koma ife timangoona malemba tikamali. Ayonse dandaula olo ntchito zambiri zimaza kulemera iweyo. Nyamata tapita takamangaiza. So Sub Inspector kena umatafika no pa inspector. Yes. Ku polisi kuntunda kuzima kafika pati. Ndekuti timakafika ndithu pa bwana wankulu. Kuti za ku immigration kuti ndizitchula mmene timachulira. Mwachitsanzo kuti mungozindikira mosavutika. Ifeyo tili ndi Director General. Amene ali chimodzimodzi ngati Inspector General. Yes, wa polisi. Wa polisi. Immigration tili ndi Director General. Okay. So ndekuti tikamachoka ngati apapa Sub Inspector tikufika Inspector, tikufika Assistant Superintendent, tikufika Superintendent. Yes. Ndekuti tizafika pachani, tizafika pa wathuku ndekuti ndi Assistant Commissioner yes. of Immigration. Oho. Kena
kenako tizafika pa Deputy Commissioner of Immigration, kenako tizafika Commissioner of Immigration, ndikufika kuntunda kwa bwana. Koma tina kuno ndi Suputu ndimene mafika bwino. Suputu? Suputu. Kwina kuzi. Utofika pakuti ndine Suputu atimoti. Hadi ndizona ndimene timadzamba kuvala chipewa cha phala apa. Chaja? Chimakhala ndikaphala kena kawaiti apa. Si manyado chabe. Ndi kupaka kuti ndi udindo wapita. Zikukwera pamenepo. Wapita udindo. Ndi Suputu amene kachipewa kamakhala kuti kali ndi zothekera zake mbali mu. Ayika ndithu ndete chamba kulemekezeka chipewa. Ayi. Ineyo sinabwe kuno ndafufuza za nkhani za Malaki. Ndamayendera. Ndabwe unoti zapeza mbiri za mkulu uyu. Meti manenera mukuti chidwi chathu pali chili pa iwowa mmene waonera ndi munthu woti ndi satha kugwiritsa ntchito miyendo tikuyankhula pano akuyenda kugwiritsa ntchito wheelchair koma akugwira ndithu ntchito ngati msilikali wa polisi ali ku immigration. Ndifuna timve mbiri yawo kuti zinayenda bwanji kuti afike pamene alilipa komanso pali zinthu zina zozungulira nkhani imeneyi zimene tifuna kuti mwina tithe kuzipanga unpack kudzera mpulogalamu ya lero. Koma mayina aja tsopano tifuna tibwerere mayina kuti zinatheka bwanji kukhala ndi mayina ochuluka chonchi kumudzi ndikuti kuti muzikhala Mando, ayi Kachiwawa, Falioti, ayi andida mawa, andida kalelero, chani kumudzi ndikuti. Ine kumudzi munthu ndine Chewa. Ndiyambira kutchula kumudzi kwathu. Kumudzi kwathu ndi kukasungu. Mudzi mwa Nkhandwe. Tiye Chilowa Matambe. Kwa Chilowa Matambe. Pafupi ndi pa Chiwengo apo. Inde. Kumene ndi kwa mayanga. Bambo anga ankachokera pa Chinkhwiri. Tiye Chakhaza. Boma la Dowa. Udowa. Nchifukwa kwabwera Mando uno. Mando. Kodi kwa Chinkhwiri nchambali chakumatisi chakummawa kwe. Kuseri kwa Mpale pa Chakhaza pa trading. Apa pa Chinkhwiri pa trading. Tsopano kubadwa ndi kukula popeza mwati kwina mwendo wina mwaponda kukasungu wina mwaponda kudowa kwa Chakhaza kwa Chilowa Matambe kukula mwakulira malo amene wakapena mudali kwina makolo amachita zina. Bambo anga ankagwira ntchito Kasungu Fukuya Tobacco Authority. Nthawi imene Khefu City. Inde ku Khefu. Mangoti ku Khefu. Ndiye chaka chimene mabadwa ine. Anali ali ku Mpasadzi Training Estates. Kwavuta msimu. Pa Mpasadzi paja. Mtunda wake umenewo. Ndimene atapanga retire tinazakhazikika pa Kasungu Chipala. Ndikuyamba primary school pa Suza. Ndiye nkumaphunzira primary. Makolo nkumasuntha tsopano yapita kukakhala ndi mayi. Tabwerako mu Lilongwemo phunzira pa Chimutupo. Kumayenda nakafika Mtunda mpaka na Phalombe nakaphunzirako ndi primary. So secondary yanga napanganso ma secondary yangapo. Nali pa Vonken Secondary School Mulanje. Nazabwera pa St. John's Lilongwe. Nakaphunziranso ku 48 kudedza. Kwa maiso anga nakalembera pa Njamba Secondary School. Mavuta kwambiri ku secondary. Amakuthamangitsani. Ndi makolo angolemba ko form 2 yokha mwanayo. Kuvuta. Sizinali choncho. Komano kumulanje imene alili kwena school yoyendera. Ndiye kuona ndimene inali situation anazena kuti tiyese kupeza malo ogonera konko. Imene azapezeka ku St. John's. So by then Catholic inali ifuna itenge maskulu awo izipangarani yokha. Ndiye amene nali makalasi amayeso anaita mukakhoza tikutumizani maskulu aboma. Musake kwanu. Ndimene nakapezekera ku Boxford. Koma Boxford edi pafacha mavuto ena ndi ena nakapezeka kuti ndili ku Njamba secondary. Mavuto ena ndi ena ndamene mavuto ena ndi ena. Ngoti mavuto ena ndi ena Mungu yako ngati boma facha zovuta zina ndi zina batikuonza. Sipatenga nthawi kuti amane nani zinthu mwachindunji. Mavuto ena ndi ena ndikuti chati. Ndiyena mavuto omakumana nawo ndiyo ndiye mukwadziwa mavuto ena ndi enawo. Panali zovuta ziwiri zitatu. Zimene zinachititsa kuti muchoke kuboko ukapezeke kunjamba. Koma form 4 munakalemba ndithu. Nakalemba ndithu. Ndimene inatipangitsa kuti khayanguthekera kuolowa ntchito kumavala uniform ngati. Was that your original interest kuti mudzavale uniform kapena zidangofika pachapota think ine apapa ndimene zililimu ndilowere apa? Munthu une ndinkafunitsitsa nditakhala msilikali. Msilikali wa nkhondo. Msilikali wa nkhondo. Ngati aku barracks. Inde. Koma katikati mwa ndime tadzalemba mayeso anga form 4. Napezeka kuti
sisi yanga ngati cousin wanga yeah by then anali ku Zimbabwe okay okay ndanazani tabwera ni holiday okay tapita kumene kuja uzimu ulimo ndithu yes tikumudziwa chauta inde pano munasiya munalowera ndi yeah pano vanakhazikika mwa ife tili limodzi pano tili limodzi uzimu udakalipo nthawi imeneyo pano pa tili limodzi yeah uzimu udakalipo nthawi imeneyo zinaenda bwanji ali muzimu sasa kuti nthawi inasakhala muzimu koma panopa he is in me mwaima njiba Kristuyo ndithu so ndakapezeka kuti ndinachitika mwayi through ku church komanso ndi school okay imene inkakwanitsa kutenga anthu amene afuna kupanga study theology okay kudzera ndi maprogram aku church wathu yes that's African Methodist Episcopal Church okay ndinapezeka kuti umene kujako of course I was there for holiday I was like let me try okay kuweza kwa anditani akutenga anditenga ndikuamba upangano course yanga ya theology so paja just for kuti tisaponyana imene ndi course ya ubusa kapena ya maphunziro pamene anthu amadza pa taya pali Bible school uwu ndi umakhala busy ndi Bible pamene ku theology umakhala busy ndi zipembedzo ndi umapezeka kuti ndithu mwina ukhoza kupezera kupita mbali ufuna upange study chipembedzo yanji uchidziwitsitse ndithu pamene Bible school umakhala kuti wasankha kale ndine okhulupirira Bible mfana ndimvetsetse Bible so inu munapanga theology kuphunzira za zipembedzo zimakhalira okay ndiyeno ngakhala mbusa kapena kungophunzira ngati ndi katikati mene mujamo nanga sindalowera through church yes so interest yofuna kupita kubusa uja inamba kutani kukula inamba kukula okay ndithu mpaka nafika nthawi ananisanjika manja ndithu kuti you are a pastor in training ndileka interest kakusilikali kajagamba kutani kutuno lay pastor ababa nderu wina kulowera kamba kutawa kulinjezeka kumane pavuta kausilikali kajagamba kutawa yes ndiyeno ndi zaka zimene economy ya zathu China zapezeka kuti ikuvuta umakhala panzere wa bread kutsogolo kulando 10 koma kwamakafika pezere bread mwina wakwera katatu inamva zimene anthu amanyamula ndalama mu chithumba kwatenga kugula bread ndinanyamulapo 7,000 kwacha pocket money komano ndinali ndithu kajumbo nditafika pa nyama apanda kusintha 7,000 kwacha yes kuipanga convert tu ndalama ya ku Zimbabwe nayi ndithu jumbo ine nkuyika mu bag chotsama katundu ena kuti 7 pin yoti kuno timango mwina sosa dziwaso kuti ndalama ili mtumba pomwemo kabasi so zifukwa cha ma finances mezi makhalira ndi economy umene ndinapezeka kuti ndinakanika kuti ndikafike pa degree level okay ndinangothera pa diploma ndikunyamula katundu anga mabwera kumala sono kufika kumalo ndi nkumalowera kuti re-entry tsopano kuti apapa ndi tione kuti tichita bwanji game inatembera kwa basi so my brother anaindi equipment timayimbira mawu kwatiza yes DJ ndendabwera kumene akuti so wabwera ndiperekezeku tikayimba kukwati kena kwase tamangirira ndilibize tapita mukangopanga kaukwati ndizosavuta ayika niko ni nyimbo zitatu zoloweza basi mangotora azimaya makonda nyimbo zakuti akuchimuna udj wadani wayambika ikutamanga ndi udj zikuoneka ti kanga lizamba kwenda yes nakapezekako naye resident dj pa Harris Bar basi udj wadani weneko akazilika mmagazi komabe mumtima chimadzamveka ndithu kuti zikuoneka ti tsogolo kwenikweni sikusongoka bwino sikusongoka fa machazi kuti ndimakonda nyimbo yes komano ndikamawerenga mutu mwangamo ndikuti kuti khobidi ipezeka bwanji za nyimbozi sizimagwira okay koma nkumatani machirabe nangamutani ndikuti usilikaliwo wathawiratu nazabwera nthawi nake kunatuluka vacancy ku polisi ndinanyamuka nakasiya kalata yes zabwerako dzina silinatuluke yes adzatuluka za prison kulembera nakalembera dzina silinatuluke zabwera usilikali ijano tsopano yafika kusitika dzina inali ya community yabwera tata ati mukathamange
Then nchini yako ntima ija bwana. Ndizoona zezicho. Nachigwira chigere chije ndikudzasuzumira kabage kali wasana. Kuona amene kwamangirana nkati mune ngani uja natembenuka. Kuti I think ineyo sigwi. I think this is zoona. Kali wafuna nchilo yola kuzo. But that's the best teacher ifuwa sigara amene okalimba. Olona muna mangana wena kulimba ntima bali ndilo amene mumu. Ena matulu kama. Ndezi mama nkula kutuluka. Zinani bweza naye. I think ndikaganizire soka za tsogololanga kuti ndikala bwanji. De bas namwerera choncho. Kachikoma kali kusana? Murakonzeka kuti apapa ineyo kaya adamaseza matumba anjenga ndisinasenza. Nabwerera basa ko ndiri kuntima ko ayangopitiza nyimbo za utichezi cha simafunika ku Simaka stadium yodzadza ndi atofuna chi. I think ndimeka ipa pamene palisa nafike ku polisi kuti chiteka nyimbo yoyamba program ya Cruise 5 lero ucheza ndi Sub Inspector Andida Mando kuchokera kuno ku Mchinji iwowa nthawi ina mudzapeza ndithu pa Mchinji One Stop Border Post malire a dziko la Malawi ndi Zambia ku Mchinji koma pano tikumva zambiri yawo kuti anapezeka bwanji mu ntchito imene akugwirayi komanso tikuyankhula pano ali pa wheelchair zinafika bwanji pamenepa nyimbo yoyamba so zikhala DJ ndeso sizosanga nyimbo za ku Harrisburg tu izi ndizokhudza moyo okay jabwini zikuenda bwanji nyimbo yoyamba ya Bob Marley okay Three Little Birds. Three Little Birds akutero akuti Three Little Birds kuimba kwa Bob Marley kukonda komendo wathu mprogram ya Cruise 5 Sub Inspector Andida Mando. Nafuna tipumire kaye kuti ndidzitolere tisanafike kuti tisanafike kukufa hani ndi serious kwambiri koma ndadzidzimuka kuti kungofika kuona anthu amene amangirana kuma interview nkumadziwa kuti how do I come out of this as one of the people amene amusange. I think ine ningokusiyani task mukaedza ngomva kuti akulemba soyena akulemba wasilikali kofota zachi sirikalizi kukazungulira musadzapite ndi kamera ya mukangopita kukangoona zimakhala so imagine yourself a younger version of you and to see that ukaona choncho kuona amweni so now you are back to DJing koma siku lino you have resigned kuti you are still thinking kuti ndipange bwanji. Yes, so ndekuti DJ likupanga then I happened to see vacancy ya ku immigration. Okay. Then kudzaona I was like let me just try. Okay. Because it is oneka mwina simbali yanga. Yes. So nalembera then panapita nthawi pang'ono zapezeka kuti fortunately ananditana ku anandipanga shortlist for interviews. Okay. Konduza ndipite terminal mapangira pa prison headquarters. Okay. Ku office kwathu ya pa regional office kulongoza paseri pake. Okay. Naevera nkhani ndiri kunzuzu. Akuti uku ma interviews ndiri na katundu angati mapepa atangata sukulu tiri kulionga. Ma interviews ine mesa ndekuti apapa ma interview ndi mawa. Yes. Ine ndiri ningokwera nayi compost. Ndende usiku. Ndikende usiku namafika kusamba nyamula katundu kumapita kuche. Sakudziwa kuti kodi mapepa anga ali kwati kwenikweni. Ndikuti kufika nyumba kwa sister wanga kugubidiza ma certificate. Temberuza makatoni. Sindizapeza. Sukaba bwanji. Naimbira mai anga phone mai anga ipa. Lino kunyumba kwanu ko pakuti. Mai ali kuti nthawi imene. Mai ndira ali ku 18. Ine ndiri kubika umeko ku nyumba kwa sister. Kwina Tayangana ndira tsegula moji nomwe ndayipeza ta koma ndza photocopy ndira dza photocopy zomwe. Bolani ndodzifuna. So nasamba ukuvala tamanga kwakwera kamini basi hapo kwatenga ma certificate ndapita gear ndina liso munthu oyambirira kuti kundira kufika tizimalembetsa mayina lembetsa bwera ndi amayitana mayina achita mulowe ndena kalo amene mujambo fa ndi zero wati oneka yema ujini ma papers ndena apatsa za photocopy ndi madam inesi ndangoni ndachokera kunzuzu ndafika kuyang'ana katundu chimene ndachipeza ndichiti akuti absata ndaule 2 weeks tili pano. Yes. So iniyo mupite kumanebo
kumakawo zili mfuna certificate tsono muona ngati photocopy chimene ndapangira photocopy ndijani mesa ndi certificate neni madam John munthu nenda chiyezera kuyenda ndera pano maganizo notso pano think azanchiro ilera I think inezi ziningozita so tara ndamva nabwerera ku nyumba sinapita kwa mai anga nabwerera kwa sister wanga yes ndira napita ndizi andibweza nazo afuna ma originals ndiyakuti ndezi makhala kwanje ndira akaya fantenge bag yanga nzipita kunzuzu akuti yada siziteka zene no tikwene upanga chani gate mayanga akulowa akuimva nkhani ubwanji mwabwerako kale akuti ambweza chani yes so mayanga naimba phone fusa mwazinzawo ati ayenekera tusati supiro zombaso apiteyo mena skulu mene analembera akatenge kalata kenako apiteyo zomba ndakampangira print certificate ina it's quite a process ndiri navumeleza natamanga napita bulanta ya kunjamba fortunate enough nalembera kalata napita manebo anango ndipatsaso ine vulo sirudi ati musatsegule yadayika ko chidindo mukangopereka ku body akapanga ma interview ndilibe naked eye ndili mene kungovala basi yes ndangovala chali sinaloba mundu one mumu zimene zili mundu mwangamu atopa papa ineyo mundu mwanga ndikupanga for the sake of others kuti andikakamiza ndipanga izizi basi fanyeni mwakani malikakamiza nalo amene muja kupereka andifusa bwanji asinagone ndakuyaso basi ya usiku ndakhala kuyenda andifusa mafuso awo alazi wish you all the best ina kutulukamo wapita kukaona moyo kuti moyo upitirira bwanji ndithula chakaza kenako kale nabweraso kunzuzu yes faku kunzuzu kuti maona ngati mwina make brother anga amene okhala naye masonya kuti mwina make ndikamuwerenga mwina akandiyambitsa kayanka shopu apapa pangezina zake za serious phone akuti toza immigration zatuluka akutchula dzina nambala simaiwala dzina lako ya number 177 uverere pa zodiac pa zodiac ate alengeza nachera zodiac uverere ati dzina anditchula laphuma ini zateka zinthu tukura tuvilonse kwambiri ndiye kuchiyambi chopezeka kuti mwayiwu wanditani wandigwera suphonya akuti mwayitu suphonya this was your job this was your job chifukwa mukanangonyanyala apa mafotokopera basi azikanata pano mwina muli ndi hose mzuzu muja kuche kuzigwagwa kuti B1 mwina nyimbo namba 2 mprogram ya Cruise 5 kukonda kwa mlendo watu Sub Inspector Andida Mando ikanyimbo yanji Jabu Shongwani. Yes, there is a race I must run. There's victory. Comment, you can't run a race now. No, if you cannot run, you can run. There's a wheelchair race. Yes, there is. There's a wheelchair race. You must run. Kuona kama ndio watu wale no program ya Cruise 5 Sub Inspector Mando. Aguti, there's a race. Mwakwera ndithu mu polisi mu immigration kufika poti tikuyankhula pano mukuti ndinu Sub Inspector komano zonse zimene mwakamulongosolazi munali munthu oti mmatha kuyenda kuthamanga kutani koma pano tsopano tikuona kuti muli pa wheelchair china chitika ndi chani training idapanga tamaliza tachita bwino ananditumiza ku Songwe nakayambira ntchito yanga kwa Songwe ndichangogwira chaka chimodzi sina testo chake anandipanga transfer bwa ku Chinji kuno that was 2013 December nditangokhala 1 week anandiimbira phone kundiuza kuti andisankha kale one of the instructors ndipite ndikaphunzitse anthu ntchito ku training ndikuti ndikuona tizikutani apo zikusonya ndiye napita kumene kuja kukaphunzitsa perete pa ground inaye ground instructor tabwerako mwamwayi ndikupezeka kuti chakuti wakhala ngati akuyikapo dzanja ndinadzasankhidwa kuti ndikhale
mneneri wa office yathu kuno kunchinji. Yes. I think kukhala mneneri kupena pake mwayi umadzati ndi mdalitso pekwaso mdalitso ucho pena pake umadzaoneka ngati tsoka. Ya mukusoko musasokoneze nkhani yayi. Tsoka ndi tsoka. Mwayi ni mwayi. Kudikirani mupere kutsogolo kwa nkhani. Mdalitso. Ndi mdalitso. We have agreed. Chabwino tiyeti. Inu kwa inu zidaoneka mota? Ndine PRO. Ndinapezeka kuti tikagwira ntchito kumamidzi. Okay. Ndi kumudzi wina wake mene kulopita kwa Gumba. Kufupi ndi kwa anthu ndowala. Inde chakuchi mse wakapiri umapita kuchoti. Gamoto zifupi zona ndi msewu umene ali nthawi imeneyo. Yes. Sizikanakwanitsa kupita. Okay. Ndapeza njinga ya moto. Yes. Yoti tikagwira ntchitoyo. Okay. Ndi tsiku lamba ndapita ndabwererako. Tsiku lachiwiri pobwerera. Okay. Ndimene tsopano ndidachita ngozi inandipezeketsa mukucheya ndakhalayi pa 29 July 2016. Njinga ya moto munakwezedwa kapena ndimayendetsa ine. Okay. Koma ndikanakhala kuti sinali PRO ukukusinka nakapezekako. Amabe sindikugwizana nazo zoti mdalitso matokhala tsoka licho koma tipitirize nkhani. Iyayi. Ngozi yake inali yotani? So kunadzatulukira pali malo ena ake amati chiphale amapacholi pa chiphalendo. Okay, pa chiphalendo. Oho. Ndiri kukukuli ngati ntsetse. Choko chintsetse. Yeah. Pali sharp bend yoti sumatha kuona chakuseri. Oho. Ndiye ndikubwera pa njinga ya moto ndichoka kumusi ndikukwera mtunda. Kunadzatulukira galimoto mwadzidzidzi. Iyo ikudziwa nsewu. Ndiye nepothawa kuti tinga uyu ndi apapa ngakali head on. Ndinakhala ndampatsa mpata. Mpata uja nakapeza ndili mweji mwatala. Ndiye madzati miyala tambalirichi. Yes. Njinga inaterera. Inapanga skid. Inaterera ndikuti ukusukuli chidzenje. Dzenje ndaiona dzenje lija nazapezeka kuti nditani ndi jowe sindingakwanitse ya. Ndinangoisiya njinga ija. Ndi njinga ija kulowa mudzenje muja. Inandipanga force inakhala ngati kundiponya mudzenjemo. Pantunda pa dzenje iye kulowa mudzenje. Nanga singandinangokhalapo. Iye nalowa ndi force uku ndikubiwulako. Ndikagwa ndikugwera nsana. But kugwera nsanako there is another story. Imene ndimadzifunsa mpaka na lero. Ndinali napitako 2 days. Day number 2 ndimene napanga ngozi. Yes. But day number 1 bag imene ndimanyamulira zakatundu zokagwira ntchito imene kuti mayisiyako. Yes. Koma day number 2 ndinapopita ndinayikako. Pobwerera ndinanyamuka kuchoka kunaenda mwina about like 10 meters. Yes. Ndinayima. Ndinatenga bag ndikuyika kunsana ndikumanga bwinobwino kuti chathina. Bag imene ndimene akhala ngati cushion nditagwa muja. Kumene kunalibe bag ndimene apezeka kuti ndatani ndavulala. Inathandiza bag. Inathandiza. And you can't explain what made you change that decision. I don't up to now sinimadziwa. Ndichotse ichi ndiyike uku. Kungoti I think bag ndiyike kunsanawo. Up to now sinimadziwa. Komano kugwa kotero kufika kuti mpaka na munthu miyendo zinakhala bwanji kuchipatala nani nakuti chani mutapita kuchipatala? So chimene chinachitika ndiona kuti ineyo ndinavula spinal cord. Msanamu azathu aza biology analoza kuti mulika mtsempha kena akaka matsetsereka choka kubongo kutsetsereka mpaka na msana wonsewo kamene kamathandizira kutumiza mauthenga osiyana muziwalo zathu za mthupi kuchoka kubongo kumatsetsereka. Ndine navulala T11 T12 ndi L1. Zimezo ndiza amaipanga mark spinal cord ija imakhala ndi manambala ake masi majani mapita mafika mpaka nokafika kuti mpaka ma L kumusiku. So ineyo pamene nazapezeka kuti ndamenyetseka pacha nakoka chonchi. Ine sinachoke pena paliponse. Koma ina zangu zile mafupa aja akoka inapita uko ndekuti kodi ija akhala ngati yayenda chonchi. Ndekuti yasakonekera. Ine namba kumva pompo fana ine sinakomoke. Namba kumva ndili pompo malangozi yokuti ikuzizira miyendo
kuveka zosakhala bwino I'm feeling to control kenako azikhala bwanji wesa kusuntha nokanika kutani kusuntha kuyenda ife timangoyenda ayi ndikupita ayi ndikukhala pasi ndikuyimira ndikuthamanga osati ma message amakhala akutumiza amene zimakhala zinokuti moti kungopangira instantly chonchi basi miyendo kupeza kuti yasira zinachitika m'maseconds ngwali ndi chisisi chikulu basi zinachitika m'maseconds hayi munthu wachita ngozi galimoto ija inatembenuka yes itaona kuti paja kana sinakhale bwino ndamene anandinyamula malo a ngozi thamangira nayo kuchipatala yes titafika pa chipatala x-ray machine simagwira ntchito ndikuti ineyo sakanatha kundithandiza kaye asanandijambule apanga arrangement kuti uyu tipite ku center koma ndera awa ndikuwuzani kuti penikira sinamwina iliyonse ululu wake yobwa kuchokera pa ngozi paja ululu wake yobwa achakhaza indescribable kwa basi zosafotokozeka si ululu wamasewera yes ndanathamanga nane kapita ku center kumene janumene akandithandiza kuti andipatse kuma painkillers kuti kantendere kokha ukapezeko ndikulingalira kuti kodi tsopano zachitika zinjani what's the meaning of this yes andikoseko ndoti miyendo ija you are no longer feeling it sindikumva ori nthawi imeneyo kuti umaganiza kuti amutangotenga kaya so akhoza kudula singadziwesozotozomuthaudula mazindikira kodi ukochoka phazi tamaliza ari kuti mapanga chani kodi pamenepa ndithu several things zimene zikuyenda mutu mwanga pa nthawi imeneyi this is a shocking accident it's painful komanso kwambiri it has made you lose functionality ya chinthu chimene madalira kwambiri pa ntchito yanu so ndiye kuti nkhawa imeneyi si ya hefe yokha kuti hefe yanga yasokonekera komanso kuti ntchito yanga zindiyendera bwanji kuchita kwanu kunayenda motani kuchokera pamenepa zinayenda motani wani kumbali ya kuntchito kena kumbali ya kuthupiko ndeti ndiyambireke kuthupi yes kesi yachikuja anandinyamulanso pa ambulance yawo kupita ku Queens limene anandipanga operation kupanga stabilize sana uja sinakhalitse moso anandipititsa kukachere kumafizo mwe chakondera katswiri analimbana nazo ndithu kuyesetsa kuti at least zinthu zina zake ndiyambe kumazichitira pandekha ndikhale independent nditi even kuvala kumene kunali kuphunziranso kuyamba kuvala kukhala pasi mene mwakhalira ino kamene ndakhalira ino unalinso kuphunzira njingayi ndithu kuti ndiyambe kuyigwiritsa ntchito kuti andiwuze kuti iniyotu mudzigwiritsa wheelchair kunali kukachere kuja kundiwuzanso uzigwiritsa bwanji uzikhalamo bwanji uzisamuka bwanji uzigona bwanji uzisamba bwanji ntchito yake inali kuti kukachere kuja mwamwayi ngakhale mtima umakana anandipanga discharge nkundipatsa wheelchair ndikundiwuza tipitani mukabwereyo mukagwira zintchito zimene matani magwira inenso zili pasi pa mtima ndidzifusafusa kuti kodi perete uja ndikagubitsa bwanji anthu ndikaguba bwanji ndikathamangitsa bwanji ndikayima bwanji pa attention mutu zambabwera zakuchani zakuntchito mwamwayi ndiona kuti dziko lathuli malamulo anayi alipo kale nthawi tikugwiritsa ndeti 2012 Disability Act imene imamulola munthu amene ali pa ntchito kuti athenso kupitiriza ntchito yake imene amatani amagwira ngati environment iweyeyo akukwanitsa kutani kukhalamo ndimene akandipezeketsanso ine pachani pa office ndikuyambanso kugwirako zidindo kudinda kuchitako kuti ma interview kwinako ndikulingalira chifukwa ine kwenikweni ndakuwuzani pachati nditabwera kunoko transit nazalandira phone ndikundisankha kukhala mmodzi wa okaphunzitsa instructor chifukwa cha mene ndimachitira pa training nthawi imeneyo chifukwa zina zonse zinalibe nazo ntchito zopanga mapasipoti kayachani ine mutu mwanga mwayi nnakondako kwambiri perete chokera kuja kumwana kuja zokuwa zija zimene zimakhala mu mtima mwayi ndinkamakhala papa mali kodi ineyo ntchito yangayi
kweni mbali yanga imene ndimayifuna inali imene so now apazakanga zaduka zatsekeka komano tabwerera kumavala uniform iyi ndikumaona amene akuyendera asilikali anzanga ndikumakumbukira kumaona ti mavideo tathu ta ku training indeja munenza I think I still have my brain. Okay. If I can be able to command my mouth to speak using my brain, then I can lead. Ndimaso ndikupanga command ndikamwa munthu nkuyenda zimene ndifuna kuti apange zikhoza kuteka ndinayesera zinathekadi ndunena pano mwinake Major Jafu ndikhoza pempha kuti atandipatsa mpata kuti asilikali ndi awa gadi ndi imeneyi bwana president echinde awali kunsanjako tayilepulireni mukhoza kupanga bwino bwino ndikhoza kukwanitsa zonse zilimo mutu zili mutu tapempheni a president abwere ayendere gadi apa ayendere gadi zotheka komabe it must have taken a lot of willpower kwa inuyo kuvomereza kuti Amando apapatu moyo wanu wasintha zijamathochita kaje simungachite now this is the new space memories years and you have to learn new ways of doing things sinthu chophweka yayi njovuta kwambiri zovuta and kuvomereza ndikofunika ineyo ndisanami ndili ndi azinzanga ambiri pano pamene ndadziwa kwa network ya disability amene ali ma wheelchair ena ali ma condition ona kuti ndakuluakulu posanga ena ndi ochepekerako posanga koma it's about peer encouragement imene imathandiziraso kuti healing ichitike kulimbitsana mtima chifukwa inu ndi ine pano pati tikhoza makambana za mpira koma kuti zikambana za bullet kuti mpolopolo imenya chonchi ndiyo titisembana koma tiyamba kukambana za mpirawo tizingopanga analyze kuti defender kuchanamwika pola ndiyo kuti nemukhala kuti mulingalira kuti atikamakamba za miyendo ndikulusigwira ndiyo kuti niyo mubwera mu level manager inenso ndikamakamba zokhudza kusasuntha kwa miyendo ndiyamba kuti koma ndachakhazawa tikambe kaye zapapa kuti uja ndiye wachinyabwino fotosetatani taona so the PA trainings and the support imene imachitika kwa anthu amene tili ndi malo osiyanasiyana makamaka ofananafanana ndimene inatengaponso gawo kundibweretsa ine kuti ndizindikire kuti sikuti umunthu wanga watha pachilungamo chake. Did you ever believe kuti you could work again mukuchokera ku Kachere? za ntchito mutu mwangamu ndisanami zinali 2 out of 10 on a scale kuti mwina inali nkhani yoti madzifunsa mafunso kumene kujako aliyense namusiya kumene kujako akuyenda aweruka adzipita kodi ine azikandisiya kuntchito ndi ndani adzinichotsa kuntchito ndi ndani adzindithandiza kukankha ndi ndani chifukwa by then office yathu sina limene ililiji inali mastepe kunali chani kwamba kuganiza za toilet ndikalowa bwanji you see these things we don't see them ukakhala kuti ukumaita kuno kwino they only become real ukakhala kuti pamalopo ndopali mastepe ambiri anthu kumadabwa kuti kastepe angamunaikiranji akakapa you see them before now you can't go usungakwere stepe imene minga ya nzonono omaidziwa dzina ikakubaya Maria minga ya nzonono umaidziwa dzina ikakubaya ndamene anamakukuza kuti tsopano mwene minga imene nzonono lwabaya all along umangodutsapo umangodutsa you didn't even care kuti ufuse dzina la mingayo osalifunsa koma umataidziwa day yake ndi imodzi so you are thinking about all these things you're like oh my god ndinakaona neyo the barriers now ndafikano pakhomo kunyumba tinalowa sitabwera kundi pakhomo pati pakastepe kakang'ono kachonchi ani ngopanga chonchi now zambiri zili floor imodzi zinambaonekera pa nyumbati ndetu kitchen sindingatuluke kundalowa koma ndeti tsopano anthu akubwera chonchi adzatani
adzandione ndikufuna dzuwa ndawotherako kadzuwa ndipite panja. Then one guy akuti komata apapa ndiye uzivutika kulowa anamuimbira kaipentala wake ine ndayamba kuona chinthu ichi anabwera nachikhoma ndayamba choti chinthu ndivuto tu nditi kunyumba kuja khangatiza koma kupita ku office amene ali ntchito pambiri ndadzichenera uniform yanga inde koma kuti ndilowe mu office-mo matatalazikana kuti ndikhale pa cubicle pothandiza anthupo. You can't. Anapanga measure height ya munthu wakhala pa mpando iwe uli pa wheelchair. Space ya miyendo sana werengere kuti munthu tsiku ililiro pita ku office yamba I was like ni madzatani unoko ndi hora atu amwenetu mano lucky enough chifukwa chonena kuti ukazindikira zinthu zija when you speak out and you let somebody see bwinobwino to apa pali vuto zinthu zimakhonzeka. Alipo ena amapanga zinthu chamwina mwachipsera mtima kapena modzimva kuti apa ine sakundiganizira but not understanding kuti kodi amene sanakuganizira uchi kodi amadziwa kapena samadziwa. You are right. Anthu akamakazi samaganizira kuti kodi munthu osaona apapa adzayenda bwanji, munthu wavuto la miyendo apapa kodi munthu woti sakumva apapa tikutana naye bwanji. Sumaganizira chimenecho umangoyika ndi apa titere apa tayika ndi apa mastepe apo tayika makolido kukhota kulowa kumati olokolido bedi lidzalowa nalo bwanji kuti tidzapinda chonchi iwo akungoganiza kuti aliyense adzakhala kuti ndiwothekera ngati imene ndili line. I like the thinking ya ma engineers anzathu awa zomangamanga. Yes. Ukampatsa kuti ndifuna ndimange nyumba ya maujini mwakuti amakuwerengera ndi size ya malata. Amakuwerengera mpaka madzi awawa akadzagwa choka pazikagwera ngalande pakuti gata ichanguipanga bwino. So that kind of thinking ndi imene ikumafunika kuti tizikhala nayo. Chifukwa akakhala kuti iweyo wayizindikira kuti kutsogolo kundomanga nyumba iyi amene angadzakhala afuna access si munthu wangati ine ndekha wina asakhoza afuna access mwina ni mwana wachikulire kachani make it accessible ndikuti wathana nazo wasowa kuti amando muli apa olo even nyumba zina zoti munthu wayipanga kuti let's say retirement home mwayipanga mwakalowa muli mphamvu chonchi kupeza kuti wakalambatu basi nyumba yako yomwe tikukanika zipinda zino makaniko kafika zina zimakhala ndi pa sitting room ngati swimming pool atatathira madzi padzadza kuda kuti tikapangira nchizi ayo toisamuka utakala tikapangira nchizi izi mayi taona aditu apa in my upstairs kuona kuti ase apa bwanji tingotsitsa matress tingokankhakankha ichi ndizikhala apa ndikuti mwamba lengaso ina matenda waona maganizo akubwerapo ndikuti munthu sakhalitsa ato. Iti nyimbo number 3 fachoti pamene tufuna tiwewe tsopano ni nkhani imene ndiyoterera pang'ono musati kuoterera isiri konda zoterera kwambiri ndeti chita nyimbo number 3 mprogram ya Cruise Fine ika nyimbo yanji imene Anthony Makondetsa ndidzakasimba zachani za moyo wanga sizoti timuzipanga zoti chanchani kuti ndidzakasimba sono chimira chitike apa chino kuti nyimbo yeti oonera amene akuonera kapena akumvera akayimva asanimvere chisoni nakati ndidzakasimba kuti kufotokoza chifukwa ine opanda kufotokozerani simudziwa koma ndikakufotokozerani mudziwa. I think fotokozani sinifuna zomvera na chisoni zachisonizo ayi sitikasimba yayi. Why this song? Chisoni ndikutsekereza kumva kapena kufuna kuthandizana. Ino kuti kutsekereza kumva kapena kutsekereza kuthandizana. Chifukwa ine ndikuwuzeni kuti apo mapona mene patili munyoncho amwenera apopo ine ndesinikwanitsa kukwera kubwera mvula yayambapo unyowa inuyo kungwamba kumva chisoni simundigwira you be emotionally disturbed komano ndinkhani yonera kuti mumve zimene ndikutani tipeze njira ndendikuza amene mene palira apopo ine panjitatipangapangechoanitsa tandikankheni thandizeni ndiri mwazindikira zimene matani ineyo ndimasowekera. Anthony Makondetsa ndidzakasimba zatani kuti mukasimba zichani kuti kwandani kuti zatani za moyo wanga nyimbo number 3 akuti ndidzakasimba kuimba kwa Anthony Makondetsa.
Lero tili kuno ku Mchinji ndipo tikucheza ndi Sub Inspector Andida Mando. Koma kuti mutchule mayina onse apa msonkho ndi Andida Faliot Kachiwawa Mando. Iwowa agwira ntchito ku immigration ku malire a dziko la Malawi ndi Zambia ku Mchinji one stop border post. Tikuyankhula pano ndi Sub Inspector wa ku immigration iko, koma akulankhula kuchokera pa wheelchair pamene akhalapo since 2016 kufika pano. Almost 10 years now ali pa wheelchair. Koma ntchito sanayambe ali pa wheelchair yayi. Anayamba ndithu akuyenda kupanga pelete, kupanga training yonse ya immigration mpaka nakumaliza. Nkhani yanga ili apa Mando. From 2016 up to now mwakhala mukutumikira mu immigration. Ndipo ndikhulupirira kuti mwagwira ntchito yanu pamene luso lanu lingathere. Koma mwakhala muli ndi vuto lakuyenda muli pa wheelchair. Koma tikuyankhula pano kuti munthu apite pa wheelchair kuma interview a immigration kapena polisi akamulemba kapena sakamulemba. Ayapo pone ndikambe mosabisa sakamulemba. Koma mu immigration momwemo muli munthu amene ali ndi vuto limene lindikanikitse ine kuti andilembe kapena ali ndi condition imene indikanikitse ine kuti andilembe, koma ye akugwira ntchito mu immigration momwemo. Yes. Chifukwa chake ndinanena nthawi ija kuti dziko lino ndi malamulo amene amapereka nkubweretsa poyera ufulu wa munthu uja. Mwachitsanzo ngati ineyo mu situation yanga kuli ma condition amene umayenekera kuti ukwaniritse kuti ukhale wa immigration. Kuli zothamanga zija nanga ine apa ndingathamange ngati Ayi. Kuli kupita kukagudubuka matrench ine ngati ndingathamange ngati Ayi. kukwera zokwerera mitengo ndingakwere ngati Ayi. ndikuti initial basic training imene popo waitani Waiponya. Koma ineyo ndinali ngati mene muli lino. Yes. Koma ndavulala ndili kale pachani pa ntchito. Ndikuti akanena kuti lero siyani ntchitoyi chifukwa chonena kuti mwavulala ndikuti andichotsa ntchito. Mene malamulo akunena kuti iyayi pali ufulu wonena kuti munthu amene yoyo anayamba kaleyo apitirize ntchito yakeyo, kapena kuti iyeyo alibe kuthekera akukanika kukwanitsa ndikuti khala iye uja kunena kuti achakhaza kapena bwana director general ine katundu ndi uti ndi uyu ine ndakanika kukwanitsa. Ndifuna ndikufunse funso lotelera limene manena. Inuyo ku immigration akungokusungirani, kukuverani chisoni, kukupirirani musaseke kapena mumagwira ndithu ntchito ndipo ndinu mmodzi mwa anthu amene mumawerengedwa ku immigration kapena mwina adangoti koma sapapa it's easier for us to keep this guy than to fire him, so tangowa ikanipenda pake. How do you feel? Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha funso ngati limeneli limene mwina ena akhoza kukanika kundifunsa olala anzanga kumene. Ine ntchito ndimagwira. Okay. Sikudzikweza mtengo wa tomato yayi. Koma ntchito ndimagwira chifukwa sergeant wanga ngati promotion yanga yamba nabwera ndili mu situation ka yomwe. Kwathu kuti mapanga ma interview. Yes. Usabu unabweranso muli chonchi momwemo. Ndipo interview ya usabu 2024 July njinga iyi ndinagwa nayo nanigwetsa ndikuchoka fima apa ndinapita KCH ku Lion anakandika chitsulo kubola apa kuyika mkati mwa fupa. Tamene amandipanga surgery mawa mwake ndimene napanga interview after surgery ndinapanga online. Sindinavale susuti ndevu zanga zinali zitaphuka koma chifukwa cha kudziwa ntchito yangayo ndinakhoza. Pamenepo ndi pamene ndimafuna kuti ngati dziko, I think we need to start having honest conversations about mmene timazionera ntchito zina komanso mmene timalembera anthu ena ntchito. Mukudziwa inu kunena kuti panali nthawi imene
azimayi samalowa usilikali kuno kumalawi ngakhalenso dziko lonse basi ngakhale kuyendetsa galimoto there was a time azimayi samaloledwa kuyendetsa galimoto panali malamulo ndithu owunikira kunena kuti ayi awawa sanga koma pano kuti ukamba pano zimenezo zikuchitika tsopano chili bwanji kunena kuti munthu ngati inuyo kuti muli pa wheelchair immigration inakwanitsa kukupezani ntchito zoti mukhoza kuchita muli pa wheelchair pomwepo basi ndipo mukugwira ndipo ngati mukupangidwa promote muli pa wheelchair fandikanali kuti mwina munakwezedwa musanafike koma mwakwezedwa muli pa wheelchair kawiri konse senzo kuti mukukwaniritsa zimene ntchito ikufuna ndi bwanji siti mulemba munthu onena kuti wabwera kale pa wheelchair nkumpezera maphunziro ake kuti yeye asakathamange nawo ndi anzake asakanyamule malumba amchenga asakagwere zingwe asakatani koma lilipo luso limene munthu amene angakwanitse limene likhoza kulipanga sharpen kulipanga harness nkumaligwiritsa ntchito pamalo paja inu mukuona bwa mwafusafuso lobaya bwinobwino koma fusoli kwa ineyo ndilolemera koma ndili ankhabe chifukwa madziwa zinatengera akadaulo osiyanasiyana azamalamulo osiyanasiyana ndikumabwera pamodzi ndikuchiunika chinthu chija kuti kodi apapa kodi azimayi atha kuyamba kuyendetsa galimoto kodi akhoza yamba kukhala asilikali kodi munthu amene ani khungu la chalabino tingamulembe ntchito ku polisi koma tinaziona zinamba kutani zinamba kuchitika through my advocacy komanso ma consultation osiyanasiyana ndikuona kuti kodi zofunikira kwenikweni kodi kumalo kumene tikuyang'anako ndi chani ngati ku immigration ntchito zathu ndi zambirimbiri sikudinda zidindo kokha sikupulinda passport kokha tili ndi zambiri ku prosecution tili ndi investigation tili ndi accounts tili finance you name it sizifuna miyendo zimenezo a lot ndizonena kuti with a very good advocacy ndizotheka kukhala ndi petition ndikuunika kuti kodi zinthu izizi tikhoza zibweretsanso motani kuti pakhale inclusivity yoyenerera komanso kuti anthu amene tikuona titi ngachite includiwa kodi akakwanitsa zinthuzo fa nthawi zina ndikuzimenyerera zinthu zonena kuti sizingatani chifukwa ine nafusafusa chimati ena sangakufuseni sanakupatseni ntchito ifa yoti chachisoni ayi musandimvere chisoni musatsitsenso ma standards anu ngati mafusa mafuso pa ma interview musanene kuti ayi awawa nchani no afusidwe koma what you are doing is you are modifying it kunena kuti ineyo ndikuthekera kwangako ndionetse ukatswiri wanga kulankhula ndikulankhula kulemba ndikulemba kupanga argue ndikupanga argue kufufuza mulandu kuwerenga kuona kuti apa tipange chonchi that's what it takes it doesn't necessarily mean kuti amene angathamange wafika pamwamba pa phiri number 1 ndi amene sangaganize somwe asanga kwambiri kuli bwanji ngati dziko titamba kuganizira kunena kuti mipando ina amati mwina out of 100 deliberately mipando 5 kapena 10 tikusungira anthu amene ali ndi zofoka izi ndi izi kapena kuperewedwa uku ndi uku koma tizayesa tipanga set ujeni yawo koma sewo akamati ukopere kwazi kazo thukuna lili akudziwa zona kuti zimene andiperesa kumene kuja chifukwa panopa maulu mali ndosiyanasiyana pali maulu malena ndona kuti even utakhala iweyo mwini wake ukumva takambirana zoona kuti anthu ngati gulu la iweyo azipanga zakuti koma wekha nkudziva kuti ineyo paine ndekha singapange koma it does not stop enawo amene akuti akuthekerawo fakendanena kuti with a very good advocacy ndizotani ndizotheka palibepo lamulo limene ndikukhulupirira kuti adalikoza kuti lino losasinthika lamulo ina lililonse tainenso akhoza lisintha nkulikonza ndikulika kuchita modify kuti zili accommodate zinthu malingana ndi zimene zilili nthawi imeneyoyo nkumapita chitsogolo chifukwa dzikoli likupita chitsogolo silikubwerera tachoka kumalo otelera tichite nyimbo namba 4 program ya Cruise 5 khani zimene za Malawi ndizofuka tizizikambirana anthu amayankhula mwachipongwe kwambiri komanso monyazitsa mopanga dismiss zinthu koma ife sitikulola ayi tikunena kuti zinthu izizi tizizikambirana chifukwa dziko mmene akunenera mlendo wathu mprogram ya Cruise 5 dziko likupita chitsogolo we cannot afford kumayang'ana kubuye koma kuyambira kalekale sizinachitikeko kuyambira kalekale lake litiro popeza kalekalero ndi nthawi inonso idzakhaso kalekale patsogolopo anthu azidzakambirana pano kuyambira kalekale kumanena lerolo adzati kuyambira kalekale so kalekalero tikulikonza pano
ndipo kulikoza kwake tikusankha nyimbo namba 4 imene likhale tikumvera komanso kuvina mosangalala kwambiri. Ikhala nyimbo yanji imene? Imene tati Thibulirani Lawi. Ndi zinthu ziti zimene munayamba kuziona zimene zinalipo kale koma munayamba nokuziona they were now so loud, so obvious zoti ine kupata pakuti ino paofesi pano timaganiza bwanji kupita kumalo kuti these things are now there, they're screaming in your face. Ndi zinthu ngati ziti zimene munadabwa nazo mutakumana ndi vuto la kusagwiritsa ntchito miyendo yanu? Sindiyambira ku ofesi kwathu. Yes. Ndikhala tsopano khomo langa ndilipitsa. Yes, yes. Komano ndipite kutali kwambiri. Yes. Ndinanyowapo pa City Mall. Yes. Complex. Yes. Ndidatsika galimoto. Yeah. Ndikudziwa kuti pene pachapa ma passage. Yes. Toti ulowere ufike pangoti marampu chonchi. Toti ukhoza kufika pa khonde paja. Yes. Ndikuti gadi wa G4S yeah. wanditsitsirako njinga kumbuyo. Yes. Wandibweretsera. Yeah. Ndakhala. Chifukwa ine usually simafuna kuti munthu azindikanga. Okay. Ndiye zachisoni timakamba zija. Opa chamwaletsa? Chifukwa simudziwa ine kuti ndikuthekera kotani. Ndikhoza kukankha ndekha ichi. Ndikhoza kukankha ndekha. Koma pamene ine ndilibe kuthekera. Ndithandizeni? Ndithandizeni. Komanso ndikhala ngati that's a permanent thing. Aye. Okay. Because we need to be independent enough. Yes, yes. So ndikuti ndiyang'ane poti ndidutse nakanika kukapeza. Moyo yonse. Moyo ndile magalimoto achinga. I ended up going mu galimoto. Nditatani koma? Uranyoweratu. Ndipo ndimakumbukira ndinadzalemba pa Facebook page yanga. Ndinadzalemba ati letter to the Ministry of Gender. Yes. Chani. By then anali ngati sindikulakwitsa anali Mai Kaliati. Olemekezeka. Yes. Ngati sindikulakwitsa. Komano that can be checked. Kuti how can we fail to see zinthu ngati zimene zizi? So many barriers. Ndidadzamba kuyang'ana molowera mabankimu anayika ndithena marampu. Koma si marampu unati ine ndekha ndingadutse. Kunyamuka atu chonchi 45 degrees. Ndikuti si rampu so yeah. 45 degrees kuti Tinadzalembaponso nkhani ina yake inapita mpaka na Nations newspaper. Yeah. Ya ATM ina yake. Ndichula 40 tinayitchula nthawi imeneyo. Okay. The story is there. Okay. Ngati nakonza koma nakanika kupita ponso chifukwa chamene panalili. ATM ili pambali pa office ya ZST pa Crossroads. There's an ATM there. Yes. Koma ndiyo saloweka. Ili pamalo abwino pona kuti kwanthu very convenient. You just park mitsika olowa mumota ndisipa makhaso koma pali step yosati yamasewera yayi. Nakanika. So these are the things mene adzamba kuziona kuti ngati zinthu izizi zinthu zina zomwe zimafunsa amene ngati mukundifunsawa kuti kodi umaona yani anayamba kubwera tsopano ngati mabomba. Yes. Kuti tsono inu mukundifunsa ineyo inu mmaziona kapena simmaziona. Okay. Ngati simmaziona ndi chifukwa chani simakwanitsa kuziona. Kuntchito kwathu chabwino ine yandivomereza ndikugwira ntchito. Koma nanga ine ngati mwazindikira tili kwathu aliko ngati ineyo akugwira ntchito. Kodi malo ku office kwanu tati ndibwere ndidzakwanitsa kufika. Nanga kwanu ngozi tati zachitika. God forbid. Komano ngozi ndi ngozi. Yes. Ine I was just like you. Yeah. I'm like this now. Yeah. Komano zachitika. Kodi environment yathu zimene tikupanga izi zinthu zimene zizi tizazipanga hando motani zatigwera zatichitikira chifukwa we are the best candidate of our situation. Palibenso munthu wina. Ntadziyankha funso limene lili why me God. Ndinadzadziyankha ngati si ineyo ndeni mafuna ndani. Ndiye ngati sili kukonza zinthu zimene zili zoonekeratu kapena zimene tazindikira ndeti kuona ngati kuti angatipangire zimene chandi ndani. Spinal injury kuno ku Malawi zachitika. Zinthu zimene mwazidziwa zokakhala unenazi mwati minga yachani yanzonono yanzonono chizonono ndi matenda. Onesa ndi mingaso ndi minga ya mzonono imakhala yayitali yoyera. Oho. Ngati mwakulirako kumudzi kolisha ng'ombe. Ayi inde ndivero ikalowa madziwa kuti apapa ndi yayitali ndi tuma traffic 6 inches. Mavuto amene munaona okhudzana ndi
chithandizo cha anthu amene akhudzidwa ndi vuto la spinal injury. Kuti spinal ndi chichewa? Tingoti mtsempha wa msana. Munaonako zotani? Kwambiri zipangizo zogwiritsa ntchito kuti anthu athenso kuyamba kubwerera apange kugeni some sort of independence, kudziyimira pawokha. Ndi zovuta kwambiri kumalawi kunoko. Malo ambiri amene zilimo ndi olipiritsa. Komanso malo ochepa amene zilimo ena ali mutali. Tikamba panopa ndi ngati zingozi zimene zichuluka makamaka za njinga ya moto. Nambala ya anthu amene ali ndi ulumali wa mtsempha wa msanawo yakwera kupya. Soneza kuti anthu ali mamidzi ali malo onena kuti zipangizo ngati zizi kulibe. Ndiye ndi gapu yayikulu imene nadzayiona kuti ilipo, koma itakhala kuti takwanitsa kuzipeza zinthu kukhala nazo ngati ma district hospitals, komanso other main health centers zikhoza kuthandiza kuti anthu awawa asamadikirire list kukachera. Anthu amachira ndi kulumala kawiri chifukwa kukachera kuja anakanika kutani kupita. Kupita pamene chaso panopa ndi imene tili ndi chisomo. Ndi chisomo chapaderadera ndithu. Chifukwa zipangizo zili kuti kumene koko akadwalonso ali kuti komweko amene atili nawo ma district ndionera kuti zipangizo zoyenera zenizeni alibe. Ndinamva kuti nthawi zinaso nkhani ya minga ya nzonono yomweyi mwafikano potino muli ndi ngati ka network ka anthu amene ali ndi vuto la mtsempha wa kumsanawu, komanso mukuyesetsa kumathandiza kupeza mawheelchair. Tatuzani zambiri za nkhani imeneyi. So ndapanga ngozi, ndavomereza, ndatuluka kumene kujako andipatsa wheelchair, anandipanga link kwa anthu amene alikale mu association imene Spinal Injuries Association of Malawi. Spinal Injuries Association of Malawi. Yes, chidule mangoti SIAM. Cha? SIAM ngati SIAM. Okay, SIAM. Yes. Okay. Tili ndi ngati Commissioner Skeda Louis. She's one of the founding members of the association. Yes. Ndiye munthu anandipatsa nambala ya commissioner. Tampani ndi awa pali association. Ndiye nazapeza maja ayi kuli forum kukuyankhula zomasuka zona kuti zina ine mwina ke sini mataniso makanika kuti inde ndifusa nda zimakhala bwanji kumene kuchako limene inazapezeka kuti ndapezeka ndi mu family ine ya nyuwani. Yandisula ano tsopano. Ndiyeno chifukwa ntadzazindikira zimene zikumafunika pa moyo wa munthu tsiku ndi tsiku from a peer point of view. Ndi mmene nadzaona gapu yayikulu kunoko kunchinji tili kunoko. Ndipaka nadzamba initiative imachula kuti Still I Rise Tingate. It's not an organization. It's just an initiative approach. Imene timati tikapeza zathu kumamidzi kuno timakanango kuvulala nkukalowa chipatala nkutuluka ama nkukhalira kugona kapena njinga zawo zinatha timabwera poyera nkuasakira zinjinga kuti at least mwina akero padimba akhoza kufika nkumatani ndikumagwira kantchito kenakake kumapita kukacheza kwa nti yawo akwanitse kuyenda kwafika moyo wawo ukhalenso osangalala kuchalicha azitha kupita fa stress payokha ndi matenda imakuja depression ibwerako ndiri munthu timuuza. So mmatolera ndalama kwa anthu kumagula mawheelchair? Ndalama sititolera ife timapempha chithandizo chinichi chikufunikacho. Ngati ufuna wheelchair timasakasaka kumene kuli anthu amene akufunika wheelchair ndi amene ali nayo tapange link kapena ife atitume tipite tikasiye. Chifukwa chimene mapangira zimene zinchonera kuti wani kungondiona inuyo ndi wheelchair popandapo uniform iyi chimene mungaganize sakudisireni ndithu mundiona kuti ineyo ndikusowekera chithandizo. Ndinopemphetsa mwina ndikupatsani ka 5,000 mwaona ine nthumba muli 100 mwina mbali yawo mugule nthoji. Ndiye ndibwere poyera nene kambira andotolera chithandizo cha ndalama titere angoti mkulu yapocherapo andolumala guys andolumala ndikuzani wake akutolera ndalama mapona kula meoja koma guys andolumala wamwene ndiye ndi mlanduso to soliciting funds for some other purposes not intended for the original purpose. Ndi mlandu pa court akhoza kumanga nawo
koma nangasiba zasintha kuti another purpose imadzabwera fans yona pangani original intention ndalama ili yonse yotenga kaino ajakhaza ndinenge ndifotokozera ikagwira ntchito yakuti ndipodi ikagwira ntchito imeneyo. So anthu akufuna akuthandizeni ndiye kuti inuyo what you recommend is musatipatse ndalama sili kufuna ndalama koma tili ndi munthu uku akufuna wheelchair, munthu amene nyumba imene amakhala gulani wheelchair tikampatsa. Nyumbayo ndiyofunika tikankozere kuti azitha kukwera akafunika cement thumba limodzi kapena la hafu, gulani cement iyo mutipatse tipite uku kapena makotation ndi awa tilipirireni tikupangani link ife tikangotenga kwa katundu chifukwa ya ndalama yotu. Naona anthu ena amayimba amakutchula amati ndinuyo to anthu ena alipo ndithu tsono akuti ndinokuti uchapa nopo ishi kupusa ngosuntha kaye wheelchair inde mutumize ndalamazo airtel money nanga si dziko technology pita patsogolo akumationa chithunzi chachakhaza mpaka naso ena amadziwa pene mmakhala. Yes. Information yonse anthu amakhala nayo ndiye chithunzi panga create ka Facebook account ize kumaberana modelo koma ine ndikanati ndampeza munthu paka mwendo akufunika thandizo tikampatse thandizo la wheelchair kapena la ndodo koma tungofuna kondodozo ndiye kuti munthu ujamba kudziwa kuti anthu asafuna ndalama. Ngati mufuna tiperekezani ndira amene ajawo amapita amapanga create mafake account aja ndalama salandira. Mwina alandira ndodo ndi akatani nazo akambosakansika ndodo ungozana pandeja fakodolo apa ndalama jasindijaso apa ndokuzana. Tikumaliza kucheza kwathu nafuna ndipereke mwayi kwa inuyo kuti mulankhule mwina m'malo mwa anzanu ena amene ali pa mawheelchair ngati muli inu maganizo amene anthu amakhala nawo mwandiseketsa fo mwanena kuti ineyo apapa tikupatsani bwifo yoti mwayika chipewa ndi cheni ndi ndodo apa koma kukupezani mutavala magwaladi mutavala kakabudula tingone kuti aya munthu uyuyo nchani. Ndi zinthu zili zimene anthu akakuonani amangokhala ndi chithunzithunzi ina yake zimene mwina sizili choncho yayi which anapiwu tu Malawians kuti mukamona munthu otere taganizani motere. Ndiyambeni kungoboleza nkhani imene mwina pagulu anthu amakanika kuyankhula. Anthu ambiri ifeyo amene timakhala munjinga makamaka aulumali wa ntsempa wamusana ambiri amalipanga associated ndi kusabereka. Chimene chimakhala chitonzo kwa munthu makamaka wa bambo woti ngwankulu ali mwana mwina make sangapanga understand koma wankulu kuti wankulu muona ngati ine osate siningathe kukwanitsa kusangalatsa akangozungula kuseri imakhala ngati musangomuona to chonchija amene hayi ndithu nditsutse pano kuti ntsempa wausana suma kafika ndi malevels osiyana-siyana ndi department auluma ndi malevels osiyana-siyana aulumali ndipo nkhani ija yana kuti mmene mulili inuyo sexually ndi ineyo sife ofanana. Ontakhala kuti chabwino ine ndakhala pampando ndili ngati inuyo sife ofanana. Ma abilities ndi osiyana ndithu. Ndiye nkhani imene ya sexual something to do with his sex kwa anthu ngati ifeyo it is between iweyo munthu individual ndi dokotala kuti akuone ndipo akulangize chifukwa ni nkhani imene kuti ukhoza pezera make wavulalaso usakutani usakudziwa. Ena amangopanga zinthu zimene mwanseri kungomva kuti ayi mmene mulili mune mphamvu zanu zachepa muyambe kugwiritsa ntchito mankhwala awa ndi awa zimaherbs mwakuti ikakafika potiza pangathoka kwambiri basi nkudzipha kumeneko. Ndi nkhani imene kuti it's sweet life. Ndi moyo wokomanso wina komaona kuti uli kuseri kwa peji chifukwa anthu ambiri samaonako. So anthu akamona munthu ali pa wheelchair asangopanga rula auti apa ndoti injini idafa apapa palibe chimene angachite. Awawa ndi kuti amachita wanyamula awawa amatere amachita osambika ndikuzina panopa ineyo uniform ndavala ndekha. Uniform ini mathawu chapa ndekha kusita ndekha. Izi ndingoyapatsa media apange mupezeka kuti mmene ndimayikira si mmene mukufunira. Kuphika ine ndimaphika bwino kusamba ndimasamba ndekha. Almost china chilichonse ndimapanga ndekha. So ndi chinthu chonena kuti akamona munthu waulumali kapena waulumala asangobwera ndi ma assumptions ndi ma judgment. Ndili panopa ine miyendo anga sigwira ntchito achakhaza 9 years ndikuyendetsa galimoto.
9 years ndikuyendetsa mando. mzambia kuti mayenda ukafika mu Lusaka Galimoto? Yes, as long as ili automatic Ndi olondodo ngati ndatenga iyi ndikhozoyendetsera galimoto ya automatic. Marani mangolo. What I do sikuli mapedo awiri. Yes. Kapena atatu ya foot brake. Ndikuti imese ikatobwanya pa foot brake. Yachotsa. Sinkhani nkudina. Brake nkhani sankhani nkudina. Acceleration imese sankhani nkudina. Mkono unchiro wake ndija? Kuendi kuongolera. Ndikapangawo kuno panga indicate. Ndikapita uko. Sindiyang'ana koso. 9 years ndipo license yanga ndimakakombinwa kapanga lenyuma. Bwino ndithu. So anthu asangothamangira kungona la basa papande ndi munthu wata. Ndimaweta nkhumba. Ndimapita kudimba. Ukalimako kachewere. Nanga simukandiona sindufuna kuti muzindimvera chisoni. Yes. Koma mukuona munthu mmene muli ngati inuyo. Okay. Amene akupanga zinthu zina mosiyana ndi mmene mumapangira. Okay. Amene akupeza thandizo pa nyumba pake kuthandiza banja lake ndi by the way iringi ndavala ndi akazi awo. Koma mesa munakwatira musana koma ndilibweza atapita. Zakanditenga. Atakalipo ku nyumba? Alipo. Oho. So wheelchair imora mapukuta kuti machine abambo amene tikatuma amatovaga bwino. Koma sinatuma amanzera nkulu pajazo samafuna zomuyeyeka mulekeni. Yabwe ndi matope asova yeka. Angatafuna ndipange anena kuti tandikozera khonisi. So ndizindizera kuti we are just like any other human being. Okay. But we do things mosiyana. And in the same spirit, kwa anthu ena amene mwina anakumana ndi vuto limene ili andi kwa iwowo basa anafika poti I think ineyo inendeza ndivuta mwina ana mango asiya kuchipinda kapena iwo omwewo kuyamba unokudzichotsa mu society mungayankhe motani? Kwambiri ndinganena kuti ine ndidzipereka ndibwera poyera. Njira zinonse za foni kundisaka pa Facebook akhoza ndisaka tikambirane tiunikirane. Tilumikizitsane ndi kwa anthu amene angakumane amwena pamaso ndi pamaso kumadera kumene aliliko. Potengera ti zina zinthu umatha kuzimvetsetsa nkugwirana chanza. So maina anga nomaja kundisaka Mando Ndida Kachiwawa pa Facebook andipeza. Paliso phone number yanga imene akumafuna kumabera anthu ena atakwayimba foni ndi akumadza foni ija akumakana kuti atumize ku yangayi nkumapezeka kwa agent ili pompo ndithu. Komanso pa Facebook pompo pali Spinal Injuries Association of Malawi ili ndi logo ya green pali wheelchair. Mayuji ni malemba aka white. Sending a message admin atani ayanga. Koma kwa ukulu nkonera kuti ndikozongona kuti ulumali ambiri amene ndi maulumali. Technology mapezeka kuti sitinayo pafupi. Koma anzathu ngati mene mulilimo muli nkuthekera kuonera kuti uthenga mukhozotifikitsirako. Ndikumapereka ndithu mayina anthu awiri atatu amene kumukwadziwa kuonera kuti tikakumanizana tikhozolankhulana. Ndithu. As we go, there's a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Just yes or no? Yes or no. Simple. No explanation. No explanation. We don't need the explanation. We don't accept them, we don't want them, we don't need them. But first, tell us your full name. What's your full name? My full name is Andida Faliot Kachiwawa Mando. Do you have any tattoos? Yes. Do you have any piercings? Yes. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you ever donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? Yes. Do you smoke weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Occasionally. That's a yes. Have you broken someone's heart? I don't know.
Have you had a crush on someone? Yes. Yes. Akutero. You have had a fight. Muli pa challenge munapanga kondewo. Anthu amene ajama kala opsha kwambiri. Wina kama nduza kuti ali kankulu kamene koko kamango chayo tikangokukola kakangokukola apa. So that one ndi fotokoze. Ayi so musafotokoze ni na mavuvu kwambiri anthu apa ucheya. Okay, so the secret is yokola nayo. Akuti amene akangokukola apa watha. Inuyo makejiz anodangati panopa. Mwina you are 80. So mukhala apa. It means kuti plus chichi. Ndekuti mwinake 90 chakuti. 90 chakuti. So ndekuti daily mukumadzikankha 90 chakuti. Ndekuti manja ndampapo. Mpeweni munthu amene. Chipaka kangokola yochi Sakusi. Watana naye amene. Sakutaya. Mphamvu zawo zimakhala zazikulu. Yes. Ndi sikomaso ndeu ndi muntima. Ngati mtima wathamanga magazi. Umapeza kuti oloka mwana kamagwetsa munthu wakulu ndi chimbakera kana kuya kwambiri kamunthu. Tabaliza yoche kuyeza ndi sub inspector Andida Mando Kachiwawa Faliot amene ndi sub inspector ndodo mukuona apa siya pase ndifaza kugwira ko ndodo yakhale chipewa cho yayindisa chipi ndodo ili simagopekedwa kwa wina aliyense ya imayambira ya black imayambira apa nkumapita komanso black yu uyu design amathera sopena pake kumazakhala black wina amakhala ndi mitu kumakhala chitsulo kuna chitsulo kumachaso ndi mitunda inaso moti ndanyamulapa ndichati kochi ndi dzina lake imene imene ndi Ken Swag cha undi Ken Black wati mitu uja wa black amene ndi Ken Swag Ken Black kuchoka pa Ken Black kufika pa Ken Swag umusi kuli Ken Stick wa brown uja Ken Stick Ken Black Ken Swag amalawa nzanga ndanyamula Ken Black mmanja mwanga ndodo iyi ndiya sub inspector Mando Andida Faliot Kachiwawa amene timacheza nawo mprogramu ya lero ya Cruise 5. Nyimbo yotsiriza ka nyimbo yanji? Nyimbo yotsiriza ndipereke ulemu kwa mayanga. Yes. Amakondo ujasiya makaseti. Tili ana ang'ono. Yes. Ndi nthawi nake anabweretsa kaseti ya Lucky Dube. Nyimbo imene timakonda kuimvera imamveka bwino bwino. Yes. Imati Victims. We are the victims. It's a very good song. Yes. And in nthawi nake nyimbo za Lucky Dube zinathetha kwambiri. Victims was one of them. Yes. Sub Inspector Mando ndikufunaniza bwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tathokoza.